Gudde Moien, mäin Numm ass Luc Roeder vun der Maison Viticole Roeder. Zënter 2009 maan ech Biowäin hei zu Rouspert op der Sauer an der Hëlt. D'Hëlt ass eng Réserve naturelle zënter leschtem Joer an gehéiert domat zu den strengsten vum Naturschutzgesetz geschützte Gebidder. Mäi gréissten Uleies ass et, Wäiner ze produzéieren am Aklang mat der Natur, an dëst no de Kriterie vun der biologescher Landwirtschaft. Net nëmmen d'Lag Hëlt ass speziell, ma och an sech den Terrain, wéi mer deen hei gesinn. Jo, mir stinn hei am Terrassewéngert, dat heescht, hunn e Wéngert hei mat ganz villen Dréchemaueren dran. Dat huet e ganz grousse Virdeel, dat heescht, mir hunn e gewëssen Mikroklima hei am Laf vum Dag, vue que datt d'Maueren sech am Laf vum Dag ophëtzen, an der Nuecht gi se déi Hëtzt of. Dat bréngt, dat ass ganz favorabel fir d'Drauwen, well esou d'Temperatur am Wéngert méi héich ass a mer kréien schéin an zeideg Drauwen. D'Riewen an sech si ganz al Riewen. Ech hat d'Chance e ganz ale Wéngert als Quereinsteiger ze kafen. Wahrscheinlech sinn et souguer déi eelsten Drauwen hei aus Lëtzebuerg, déi hei am Wéngert wuessen. An zwar ass dat den Elbling ënner anerem, deen hei am Wéngert steet. Ënnert dem Numm Le Centenaire vermaarten ech deen. Dat ass nach e wuerzelechten Elbling vun iwwer 100 oder ëm déi 120 Joer. Dat huet e ganz grousse Virdeel, dat ginn ganz schéin ronn Wäiner, mineralesch, fruchteg Wäiner mat engem flotte Charakter, bedingt well se um Muschelkallek hei stinn. An awer och, zemools, an dat beim Elbling, well déi Drauwen hunn all en aner Genpool. Hautdesdaags, wann ee soss Drauwe keeft, déi hunn alleguer ee Genpool, dat heescht eng Identitéit, an déi Wäiner sinn net méi esou interessant wéi vläicht an der Zäit. Nieft dem wuerzelechten Elbling stinn awer och aner Riewen hei, wéi de Pinot Blanc, de Pinot Gris, de Riesling, de Chardonnay, de Pinot Noir an en Auxerrois.